E aí, Momo? Boas noite. Bem? Tranquilo? Aí sim, tranquilo aqui. Tô tentando entender os problemas aqui dos computer aqui. Sei lá. Uns dias pra cá tá meio esquisito aí. Vamos ver se dá pra dar uma resolvida aí, mais ou menos. Pelo menos tô conseguindo fazer live. Só fui abrir o navegador live passada aí. Achei que já tá iniciando os computadores. Nada aí. É o Harvest Moon da atualidade. Vou ver nas gameplay que eu tô assim. Tem outras paradinhas aqui, mas assim, não mudou nada aqui. São farms bom aqui. Eles dão. Vamos dar umas paradinhas aqui. Deixar isso aqui. You're gonna squirm! Go! No retreat. Give it your best. Turn the tide! No escape. You're gonna squirm! Still standing, not a problem. Boa, instinto shit. Shit. Take this. E vedemo. No retreat. You're gonna squirm. You're gonna squirm. Quasi. No escape. You're gonna squirm. It's down. È queer, Atlanta. You're gonna squirm! Eita. Uma. Andrà. Porygon 2. You're gonna squirm! You're gonna squirm! Opa, muito obrigado pela raid, Stravis, senhor Henrique, como vocês estão? Como foi a live? Vocês estão bem? You're gonna squirm! Todo mundo tranquilo? A UPA sai. UPA é live. You're gonna squirm! É Stravis. Jogou lá o que hoje lá? Deixa eu ver. Muitos tiros pincelados. Esse PC a 100% tá complicado deixar os lurk aqui. As conquistas, mano. Os Diablo. Bravo, bravo. E avançou bastante lá já no Platinas? Falta só cinco. Ô, louco, aí sim. Tá quase, tá quase. Quase, daqui a pouco chega. Daqui a pouco é o Platinas. Eu já tô doido de zerar mais duas, ih, rapaz. É o Rezeras. Mas tu manja, pô. Rapidão cê zera de novo. Dois palitos. Go! Errou um tempo. Eu joguei só um pouquinho de Diablo 1. Tem só uma parte lá que tava começando a aparecer lava, eu acho, no cenário, eu acho. Eu fui com a mulher lá, Rogue lá. Aqui na frecha. Pega. Turn the tide. Curtiu? Tá legalzinho, só que eu tava apanhando demais, né? Não sei se é normal. Não sei se é normal, mas... Mas é na época do off, né? Na época que eu jogava off, daí eu não... Todo jogo que eu jogava desandava, eu não conseguia zerar nada quase. Igual no LoL. Ih, rapaz. Joguei LoL. Aí tu me complica. Como é aquele trem, né? Você ataca e recua, ataca e recua. Não, mas eu tentei fazer isso, mas às vezes andava 2 quilômetros no mapa, ainda o bicho tá quase me alcançando. Luz de choque? Bem, eu primeiro apanhei pra aquele açougueiro lá, no fim das contas lá. Mas eu consegui derrotar ele. Demorou, mas consegui. Depois eu enfrentei um rei esqueleto lá também. Demorou, mas eu acho que eu consegui também, mas ele tá apelão. No começo do jogo. Daí, nessa parte aí tava vindo bicho pra caramba lá nessa parte aí com lava aí. Tinha uns bichão lá. Faz tempo já, foi, isso aí deve ter sido lá 2021 por aí. Não lembro muita coisa não. 21, 22. Muito tempo foi. É, antes das lives, né? Jogar só off. Isso que eu falei, tudo que eu jogava offline desandava, né? Porque em live eu me comprometo a terminar, né? Tudo que eu começo. Jogo uma coisa por vez. Aquela época lá eu começava um, depois dava vontade de jogar outra coisa, eu jogava outra, já trocava de jogo, depois começava outra, depois uns 30 jogos seguidos. Aí não terminava era nada. Era pra ter sido o primeiro pra mim. Eu tenho que focar nesse maluco com a bazuca aqui. Aqui no farmas de dinheiro. Eles dropam um item que dá pra você vender por 2.500. Vou colocar esse filho da mãe aqui. É o perigo. É isso aí, eu cheguei nessas partes. Tá bom. Ô, louco, dropou dois agora. Tá, pega. Assim, vou salvar, né? 5.000 ainda. Pokémon, meu moleque. Falta quanto isso aí? Não tem. Falta 3 minutos, né? É, 3 minutos. Tô vendo que pelo celular, que a tela é pequena, ainda é com a resolução no mínimo ainda, pra não economizar a bateria. Mewtwo Rayquaza. As atividades em casa. Fazer os afazeres. E aí, conseguiu derrotar o time lá do bot aí? Hoje é sábado, né? É sábado. Então vai até amanhã, acho que às 10 da noite, eu acho. Nem tentou. Acho que eu tô com 40 ovo de Páscoa. Só pros conflitos, só nos conflitos, né? You're gonna squirt! Ah, pega, tão na surra ali, né? This'll be quick. Give it your best shot. Let's go! Daqui a pouco vai acabar o exército do cara, de tanto maluco que eu tô derrotando aqui. Fica aparecendo toda hora. Infinitamente. Deixa eu ver aqui onde tá quebrado isso aqui. Olha lá, ele só surge aí. Esse farm aqui tá bom. É um Kingler. É, não foi um Rayquaza, não. Deu meio tiro. Acho que eu tenho um Kyogre, eu acho, não sei. Beleza. Muita coisa pra lembrar. Eu não tô abrindo nada aqui nesse computer, nem o navegador, senão eu zoiava aqui. Tá muito esquisito. Tá muito esquisito, né? Não sei se tá funcionando agora, né? Eu fiz altas trem aí, né? Não sei se deu ajeitada. Meio de arriscar. De arriscar e crashar lá, iniciar o PC aí, né? Ah, tá muito estranho, muito estranho. Um monte de coiseira aí, né? Esse da live. Por isso que eu comecei tarde. Aí, capturou aí. Mais um de evento pra conta. Ela pelo Lucas, boa sorte aí nos trem aí, na estrada. Mais uma vez, brigadão pelas raid. Dizada. Still standing. You're gonna swerve. You're gonna swerve. You're gonna swerve. Septisol. Ô, louco. Sim. Deixa eu ver aqui, tá? Tô tentando upar pelo... Ah, já tá. Mas tá muito forte. Comparar os stats aqui. 291 e 247, né? 208, 202, 27, 24. Absurda a diferença. O que eu consigo comprar? Ei, PD, tudo bem? Foi pela raid. Então, eu sou o Fullmetal, eu faço livezinhas curtas de 15 a 20 horas aí, um dia sim, um dia não, e é isso aí. Joga uns trem aí. Seja bem-vindo ao canal. Ai, ai. Oh my God. Livezinha curta. Pelo menos com filtro colaborar aqui, vamos ver. Vai dar bom, sim. Eu tô começando muito tarde, que eu tô testando um monte de coisa aí pra se volta ao normal. Os trem aí. Pega. É, porque deu menos aquela hora. Entendi por quê. Dava modificador tudo. Deixa eu ver. É que eu só tenho um Catalyst. 307. Still standing. Go! Eu começo pelo safado ali, ó. Aubs! É, entrevista! Vamos! Peraí, tô digitando aqui enquanto eu... Até que eu jogo aqui. Aí, ó. À vontade. Tô tranquilo aqui. É o Mutas? Tudo bom, hein? Tá tudo bom. E por aí tá tudo bom? You're gonna squirm! Turn the tide! I'll deal with you. Not a problem. Appreciate it. Senti o cheiro. You're gonna squirm! Not a problem. You're gonna squirm! You're gonna squirm! Isso. Ô, louco. Cadê aqui que tem? Posso fazer aqui. Tá vendo? Aqui é muito massa. Peguei sim. Ah, não posso olhar aqui os negócios aqui um pouco e eu spawno também. Vagabundo. Scorpion. As noites, tudo bom? Mudar de paradinha, colocar. Ah, não tem outro. Ah, não. Take this. Ixi. Take this. You're going down. You're gonna squirm. Mais um, boa. coisinha aqui. Clicante. You're open! You're gonna swerve! Ô, louco. Já volto juntos. Hell Returns. You're gonna squirm! Deixa. Aqui. Nossa, olha. You're gonna squirm! Go! Gente, shit. Not a problem. Opa, muito obrigado pela raid, Doom, seu Casimiro, são sextão pra live. Take down the enemy. Ih, já foi. Let's go! Still dead. Não. Estão bem? A live da Doom. Peraí que eu... Uns comandos aqui. Se levantando. Apanhou ali o... Aí sim, que tranquilo aqui. É o Nioh. Ah, eu que agradeço pela raid, valeu, vamos. Mas já retornou? Nada. Ela só vai retornar daqui dois jogos, né? Depois desse. Não, mas aí é pro time ela retornar. É o terceiro, né? Que é o Lightning Return. A Torre do Amor aí. Isso daí não tem volta mais, né? É a torre da Daime Tower. Se você for aí, você não volta mais. É sinal, aham. Aí é a reta final, já aí vai ter só mais um canto lá. Você passa isso aí, vai ter um... Vai ter o santuário lá e depois ele GG. Não falta muito tempo, não. Você já foi atrás de todos os inimigos já, ou já ficou pra trás, já? Até vai olhar tudo de novo. Os bichinhos. Ah, você pra upar o ataque? Quero acabar o jogo. Então, essa de inimigos aí, o único inimigo missable, antes de você ir pro final aí, era um que você encontra lá no... Lá na airship lá. Que aí parece um boneco lá de... Uma marionete, sei lá. Não lembro mais como que era. Se você pegar esse aí, você não... Nenhum outro dá pra deixar passar. Mas você já foi pra torre, então não tem como mais voltar daí. Ah, foi youtuber, sim. Ah, entendi. É isso aí. Então, daí, eu fiz quase tudo lá, né, o menino lá, né? Personagem masculino, e daí na run da menina só rushei, não. Peguei as coisas que era só exclusiva com ela e o resto deu uma rushada. Aí acho que mesmo assim, acho que eu peguei todos os espíritos, né? Então, tem um esquema lá, você vai fazer o up dos espíritos. Tem um esquema lá que eu mesmo descobri. Facilita pra caramba. Rapidinho você upa eles. Tem uns inimigos chamados os Ciclopes, né? Depois você pesquisa como você encontra eles, né? Cada um tem um lugar específico e uma hora específica, né? Num dia específico aí. Já ouvi? Daí, tipo, tem um pra cada elemento, assim, ó. É só você pegar e spamar magia de algum elemento deles, assim, ó. De preferência seja uma magia que não cause dano, tipo, um elemento que ele seja imune. Ele leva 0 de dano, você fica spamando, spamando, spamando. Tipo, você dá uns dois, três ataques, ele já upa um level já. Daí vai upando, vai upando, vai upando. Dá pra uns level mais alto, demora um pouquinho mais, né? Mas vai indo, vai indo, vai indo. Daí rapidinho você chega no nível que você precisa. Não lembro se é level 30, eu acho. Pra cada espírito aí. É mó roubado isso. Mas eles são meio rarinhos de spawnar, né? O Ciclope você tem que tá certinho, né? Na hora, tipo, por exemplo, tem o da luz lá que só spawna de dia e no dia dele, né? Que é... O dia dele vai ser o... Aquele é o dia da deusa lá, não sei das quantas lá. Isso tem certo tanto pro luz contra a escuridão. Porque são 7 dias e são oito elementos, né? Eu acho. Esse aí serve pra dois já, né, nesse dia aí. Então, né, daí esse daí tem que ser de dia, esse... nesse dia específico e numa tela específica lá, né? Uma parte específica do mapa lá. Mas tem os guias certinho, fala certinho onde aparece. Os geodes já encontrou? Ah, os geodes é de boa. O geodo dá pra você pegar tudo tranquilinho. O máximo que tem é uns que você tem que dar um voltão, né, pra chegar nos lugares. Tô em live? Bem, aí você vai ter que rejogar mais duas vezes, velho. E ainda dá pra vir em coisa ainda. Tem visão aí que os caras tão enrolando mais que tudo, não lança logo. E a revisão vai ter que fazer o replatino. Das conquistas novas. As conquista nova. As conquista nova é capaz de ser focada naquelas temperar. Se temperar as armas lá, né? Temper weapon lá. Essa mecânica aí, ninguém liga, por exemplo. Eles vão fazer conquista. É porque não precisa, o jogo já é fácil já, não precisa você upar arma desse jeito aí. Isso é o Kingdom Hearts. Bora. Cadê a revisão, peraí? Tem como você mandar feedback, mas eu não sei como que é o Strava, eu não... Mas tem como dar um feedbackzão, você falar: "Pô, esse jogo tá muito absurdo, não sei o quê, essas conquistas são muito horrorosas." Mas não sei como que funciona. Feedback os caras já tem. Deixar a boa vontade de um pra arrumar agora. Reclamando até no fórum da... Misericórdia. GT Advance? É, as armaduras também. Armadura. Não, mas isso aí é... Não, a armadura é diferente, não tem como não. É, você tá com elemento, né? Você tá com minério nela, sei lá, um material, ela vira outra, né? Tipo, você tá com a basicona lá, sei lá, você tá com a armadura de cobre, por exemplo. Você vai lá, tá com um minério de ferro lá, um osso, um cristal, alguma coisa assim. Daí ela vira, sei lá, armadura de cristal, armadura de ferro, armadura... Tipo, esse daí, só dá pra fazer isso aí dentro do cacto lá, né? Tem o ferreiro do cacto, só ele que upa desse jeito. O ferreiro comum lá, ele só tempera, assim. Tempera, você taca uma... Temperar, você taca uma fruta, um vegetal lá, sei lá. E dependendo dela vai ficando, aumenta um pouquinho os stats dela. Até agora tá pega. Uhum. Três Pokémon bons só. Fica de zóio aí, vai que spawna uns da hora aí. Esse da outra aí parece anti-herói, ó. Qualquer coisa te dá um grito aí. Tem um canal lá, ô Straven. É Demon Rider. Que é do dev do PCG. Ele fica online 24 horas por dia. Qualquer coisa, se você quiser passar lá uma hora ou outra aí, vê lá. Chance igual chance, né? É triste. Tava lá esses dias? Ah, então você conhece, né? Então tá bom. É. Daí tem um servidor Discord também, né? Se você pegar diários lá, tá vindo as recompensas boas lá, diária agora. Pode vir uns resetzão lá pra você tacar nos Pokémon também. Zetão, Z, Veios. Vai dormir? Beleza, Dom. Boa noite aí, bom descanso. Deixa eu ver se eu consigo calcular agora. Duas. É 1 hora da manhã por aí? Uma e pouco? Aí, acertei. Gata do reset. Bora. Ele tá tendo uns itens bons de diário aí até acabar o evento, né? Eu não sei quando acaba. Eu não sei se essa é a última semana do evento. Acho que sim, talvez. Daí começa. Daí quando acabar o evento vai vir uma recompensa ruim, ó, de volta. Não ruim, né? Tem chance, grande chance de vir uma recompensa ruim. Mas ainda pode vir melhor ainda, então. Mas agora já é garantido uma melhorzinha, né, pelo menos. Daqui a pouco eu tenho lá pegar. Peguei era de madrugada. Quase meia-noite eu tento. Eu posso mandar o comando também lá, né? Só no farm aqui. Phoenix Down, pô, eu já peguei um monte de Phoenix Down. Ó, só sei pro jogo inteiro. Deixa eu ver, componentes, nove. Tá, peguei. Vender esse trem. 10.000. Vou mandar aqui no chat do Demon. Acho que é mais rápido do que eu ir lá no Discord ver quanto tempo falta, porque daí pode chegar lá no Demon e mandar uma ação PD. E WT pra ver se a trade também. Ah, basicamente daqui 3 horas. É, umas meia-noite e pouquinho. E as três, deixa eu ver. Você faz as três, ô Strava? Pode fazer as três pra... Não, mas... Então, se você mandar um tier A, tipo, tem grande chance de vir outro tier A, né? Aí você tem um tier A zoadão ainda, aí pode... Tem chance de vir um melhorzinho também. Às vezes, né? Nada. É bom pra completar decks também. É, o Under Trade, uhum. Isso aí. Aqui no canal tem um comando, dá pra você mandar o comando aí no chat, o Under Trade. Vai te avisar daqui. Só que você tem que mandar o comando assim que você fizer, né? Daí ele vai contar, né, o tempo assim pra ele avisar, né? Lá no Demon dele lá já sabe o tempo que falta certinho. Tá com quantos de evento já? Consegue ver aí a missão aí? Pegar alguns aí, vai vir umas recompensas boas aí. Essa semana a última recompensa é um Shiny Charm que funciona durante o evento e deixar a chance de Shiny bem maior, né? No base, né? Como base. Mas... Ah, você diz do easter egg lá de você trocar por lá na lojinha do evento? Ou pra chocar? Pelos ovos? Sim. Na lojinha. Se você quiser já trocar, já só vai. Tem uns lendarião aí, ó. 15 você pega. Você pega uma Guerna aí. Acho que Silvally Psíquico tá 3. Acho que daí você pega Zamazenta. Esse lendarião aí. Mightyena aí. Pokémon GV. Na verdade, todos são de melee. Essa semana. É o Pokémon. Aí, ó. Então você vai lá nas missões, tem um, ele fala, daí você vê qual que é a sua próxima missão que você precisa completar pegando Pokémon de evento. Pra ver quantos tem aí. O celular tá carregando, senão não dá pro... Presta atenção nele. Pra eu ouvir o chat. Um outro. Pô, não tem nem nada de HP ali, né? Gente, pegar 11 Pokémon? Ah, acho que você pegou 11. Acho que na próxima deve ser 15, talvez. É que quando você completa uma, libera a outra. A outra aparece. Só depois de vocês completar ela. Pegar 50? Ah, então você deve tá vendo. Já pegou 39? Então você já tá na de 50, velho. Você tá na de 50, daí você completar essa, acho que a próxima acho que deve ser 75, eu acho. Essas vão aparecendo que vai ser completa. Vou mostrar aqui, mas sei lá, esse PC tá todo bug aqui. Tô nem abrindo navegador. E aí, assim que você completar, vai aparecer outro daí. Você pegou 39. Então vamos. E faltam 11, então. Ah, então, agora que entendi, né? Só 11 que faltam daí. Daí, 11 spawns dão quase 3 horas. Se você capturar todos, 3 horas você pega. Não, é, né? É. É 4 por hora? 15, 15 minutos. Dá pra colocar um alarmezão assim, ó. Coloca, que nem eu fazia, coloca um alarme da hora que for spawnar e deixa em soneca de 15 em 15 minutos. Daí você coloca, clica em soneca e quando tocar o alarme de novo, tem que soneca de novo, soneca de novo. Bolei essa estratégia aí. Celular. O pessoal vai fazendo isso aí também. Assim que eu contei, né, dessa aqui. É que hoje em dia o pessoal usa o PokeKing lá no... Tem um servidor lá que... no Discord que notifica o spawn, né? Ou pelo menos... Ou você pode personalizar, né? O que que você quer. É, tipo, dá pra você deixar todas as vencer, né? Pra você ouvir o som de notificação no Discord. Spawnar. Dá pra personalizar também, né? Se você não quiser ouvir todos os spawns, né? Sei lá, deixa os tier A, os mais... os raros lá que você precisa, né? Então... Ou de evento, né? Então... Daí ele só vai marcar no cargo daquele... do que você quer lá, né? Eu não sei só quando eu tô no PC, mas... Aí agora eu não tô usando por causa do problemas. É pra abrir o jogo aqui, tá esquisito aquele. Aquela tela preta. Let's wrap this up. E não é agressão, não, pô. Esqueci que eu coloquei essa aqui. Turn the tide. É uma estratégiazinha, né? Tem vários métodos. Phoenix Down. Go! Não dropa nada. É triste quando dropa nada. O cara me enxerga de costa aqui quando tô quase chegando. É o farm, mas não tem jeito. Boa, boa, dropou. Mais um. É o farm, mas não tem jeito. É muito farmas. É isso. É, entendi. É fantasia final. A 13ª fantasia final. Nada que eu sei fazer é o farm só. Mas eu manjo é o farm só. Nem agora, tô fazendo farmas aqui. Cadê o Taio? Ganhou, né? Zerou? Platinei. Fiz o platinas. O mais importante nessa RPG? Qual que é a primeira? História? Um ano, um mês e 6 dias. As estratégias. Nada, às vezes você só pode fazer tanto farm, mas chega a ser que compensa a estratégia até. Daí depende do jogo, depende do jogo. Mas nem sempre, tem dessas. Um ano e pouco. Se fosse outra conta, ia ter um tempão, velho. Outra conta, acho que tá desde Janeiro de 2023, né? Por aí. É porque eu tava jogando Final Fantasy VI, inclusive. Saudades. Fit for duty. You're gonna squirm. Era janeiro de 2023, aí tá uns 3 anos, né? Pior que para. Passou rapidão, né? You're gonna squirm. Tá me espancando aí. You're gonna squirm. RPG, tem um montão de RPG pra jogar aí. Um montão de RPG da hora aí. Era rapidinho, é porque eu faço as lives curtas, né? Parece que é rápido, mas não é tão rápido assim. Esse aqui já tá com, já dá umas 40 horas, né? Vou ver ali depois. Ah, 35, na real. Aqui, né? Mas em tempo de jogo geral, acho que é mais. Aqui é só o do save, né? Faz todo dia. A semana? Nada, pô. Final Fantasy V lá, acho que eu levei um mês, assim, somando. Não, não foi bem um mês. Foi menos. É porque ainda teve tempo que eu fiquei sem jogar lá ainda, né? Que estragou o monitor, fiquei uma semana sem. Sem jogar ele. Mas isso. Tá morrendo ali o. Turn the tide. This'll be quick. À vontade. Digamos que eu tenho uma lista, mas priorizando o que eu quero jogar também. Mas às vezes eu fico sem fazer essa lista aí, né? Daí eu jogo o que dá vontade mesmo, assim, pra eu só lá. Você vê, eu vou jogar esse trem aqui mesmo e dane-se. Porque no Final Fantasy eu terminei o Far Cry, eu falei, o que que eu jogo agora? Ah, pô, vou jogar esse Final Fantasy aqui. Final Fantasy 13. Eu pego ele na promo lá, né? Jogar ele aqui. Tá dando vontade de jogar esse trem. Nossa, foi. Porque ele tem mais duas partes ainda, né? Mais dois jogos. Pra contar o resto da história ainda. Daí tem que pegar eles em outras promos aí mais pra frente também. Acho que é 15 conto cada uma das outras partes. Essa aqui é, acho que é 12, eu acho. Quando fica na promoção. Vagabundo, ele tá me olhando. Me viu ali. Você tá com mais nada ali na conta também. Trazer ainda. Sleeping Dogs ainda. Eu tenho uns três jogos do Batman, só que os do Batman eu queria assistir os filmes antes, né, já. É que eu não peguei pra assistir. Só assisti os mais novos aí. Os dois Batman mais novos aí. Só esses mais novos aí. Thanks. O que o pessoal gosta bastante, eu não vi, por exemplo, do Coringa do Follow my lead. Heath Ledger lá. Então, isso aí que eu disse, o pessoal curte pra caramba e eu não consegui assistir, né? Eu tô com três Batman lá, eu peguei a Collection. Peguei pela nuvem, tava muito barato, acho que tava. É 25? Três jogos, os três Batman. Os três Batman Arkham lá. Pela nuvem, né? Pela Steam tava acho que 30 e pouco ainda na promoção. E tem uns retrosão pra jogar também. E voltar o Clock Tower também, né? Voltar o Clock Tower quando eu estiver jogando um jogo mais de boa de tarde, assim. Dá pra eu dividir a live. A maioria dos jogos de computer eu tenho preguiça de ficar trocando de jogo. Na verdade, não é preguiça, eu, sei lá, me empolgo. Jogando, eu já ficava jogando a live inteira. Eu tava no Far Cry lá, tava jogando só o Far Cry. O Assassin's Creed Rogue, só Assassin's Creed Rogue. Indicado. Então, mas o problema é que eu gosto de dividir em dois, pra ficar um jogo da tarde e um jogo da noite, né? Você quer ver? Eu tô como hoje, por exemplo, também, eu comecei 6 e pouco aí, sei lá. Quase 7 horas aí. Era noite já. Eu tô da área, era nenhum. Vê que só tem as conversas aí, né? Bora jogar, bora não sei o quê. Chegar lá não vai é nada. Né, Vic? O jogo é legal, o jogo é cabuloso. Eu nunca mais jogo. Só fala de jogar. Não, mas quando eu tô jogando daí, eu vou tá andando à vontade, não sei. Não joga nada. You're gonna squirm. Go! Not a problem. Grandão, guys. Bora. Partiu. É, se você conseguir rodar uns PS3, ó, dá pra você jogar isso aqui. Versão de PS3. Não, tem pra PC também. Então, né? É isso aí, né? Essa que a PS3 é mais fácil, né? Ou no PC tem que ser ou meios alternativos aí, né? Ou na Steam. Pela Steam. O jogo é bonitão, né? Me parece que é de 2009. Falar que esse jogo é de 2009, ninguém acredita. Que é mais fácil? Tá atacando no emulas, pô. Tem que ver as cutscenes dele, né? Envelheceu bem demais. Bonitão. Você não aguenta, não? Eu nunca testei o meu, eu acho. Eu acho que o meu também não aguenta, não. Luizinho. É outro Pokémon. Acabou minhas Ultra Ball já. Então vamos resolver isso aí. Pronto. Resolvido. Eu quero jogar Chrono Trigger. Eu tenho que jogar esse trem também. Mas vocês que manja aí, qual que é a versão melhor aí? É de DS? Esse é de Super Nintendo, ninguém supera Super Nintendo. Eu acho que ele gosta da versão de Super Nintendo. Perguntando, né? Falaram umas 30 mil vezes que é de DS, daí agora tão falando que é de Super Nintendo que é melhor, e agora eu não sei não. Então as pessoas ficam zoando. Aí complica. Se tivesse um celularzão aí. O celular, né? Rodar, roda. No live eu acho difícil. OBS. Boa, mais um. Pouco de dinheiro, né? Isso. Eu vi, eu sei jogando com overlay de GBA só. GBAzão. Eu já trouxe o Castlevania Portrait of Ruin aqui. Os computer. DS. Mas não usa muito, né, outra tela. Só pra clicar nos menus, mas você pode usar os controles também. Mas tinha o modo extra lá, né, das irmãs lá, que você controlava elas pelo touch, né? Não controlava, você usava, atacava, né, pelo touch. Que controlava pelos botões e clicava onde elas iam soltar a magia, assim. Mas não é muito difícil também. Overlay uma vez. Acho que eu não cheguei a ver, não. Você lembra o que você jogou? Pra ver se refresca as memórias ou não. O Chrono Trigger DS também? Um dia ainda quero fazer o Platinas do Final Fantasy, Final Fantasy 6. This'll be quick. 6 anos não pode jogar. Por favor. Nossa, eu não tô lembrado, não. Eu nunca cheguei a ver essa versão DS. Acho que eu não cheguei a ver, não, tô jogando. Só vi a de Super Nintendo, só. Phoenix Down. You're gonna squirm! You're gonna squirm! Jogada aí tem. Tem o Chrono Trigger, tem o Breath of Fire também. É, tem um milhão de Final Fantasy. Formatei meu celular só uma vez, só pra tentar resolver um problema. Pra tentar resolver um problema. Acabou que esse problema nem resolveu e acabei formatando à toa. Eu não gosto de formatar. Not a problem. Esse Phoenix Down. Mais um incentivo aí para farmas. Wait. Go! Ok, sim. O Pokémon. Caravanha. E já volto rapidão. Pokémon de vento. O Retornos. Já aprende aí, né? You're gonna squirm. Ehi. E aí, como tá as lives aí? Não tá conseguindo ver live de ninguém. Go! Tá maluco. Comprou os itens do evento já? Ô, louco, é isso mesmo. Brabo. Ah, tem coisa, quer ver? Tá, pega. Ô, louco. Aí, aí, cês perdem a shine aí, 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 aí. Esperar pegar o charme lá, eu vou comprar o. O raro desse. Né? Pensa, você choca ele, deixa de ser shiny? Era só a casca do... Ai, ai. E vai que reseta também, né? Tipo, porque já que o ovo dá uma chance de sair shiny dele, né? Vai que é separada a chance do shiny do ovo, de chocar o ovo e do ovo em si. Não é o ovo não que sai nele. Exatamente. Shiny, esse shiny nunca verá uma batalha. Eu vou ver aqui quantos falta ali pra eu completar a missão. Só acabou de carregar. Timing perfeito. Eu posso usar ele aqui enquanto o outro fica na enchente. O outro deixa ele no SV ali. Porque a bateria não dura nada. Ele tem bateria infinita. Mas eu peguei outra bateria, pô. Esperar chegar, vamos ver se chega nessa vez. Acho que já deu três já. Deixa eu ver quanto de live tem aí. Ah, já deu três, já foi. Faz o começo, né? Aí deu pra ver que a Stunei rapidinho. Tá no Axé Dourado aí, né? Peraí que no meu celular. O Axé Dourado. Na maioria das vezes é só spamar o botão. E cancelou o golpe dele. Dá um tiro de bazuca, não consigo. Não consegue. Nossa, faltam dois. Dois spawns de 20. Se movimentar a câmera é assim. Controlando com a mão esquerda aqui. A direita tô mexendo específico. Starter Egg aqui. Acho que tem muita alternativa de controle nesse jogo. Isso que é incrível. Posso confirmar tanto com o botão esquerdo do mouse, tanto com o Enter, tanto com o espaço. Eu tô com a mão esquerda aqui, teclando espaço aqui e controlando WASD. O voltar é, eu acho que é o backspace ou botão direito. Aqui não tô achando nada de seja de grama, de fogo, de... E água aqui pra dar mais três. Não tô pesquisando, né? Pesquisando, deixa eu destravar aqui. Crashar o celular. Tornando essas coisas. Não, esse monte de ingrediente aqui que eu sempre evolui anos atrás, né? Mano. Aí, estragou. Pegou um ovo aí. Ah, o loot. Pegou um Sparkling, né? Isso aí você tem que capturar Pokémon com Premier Ball, Luxury Ball, Cherish Ball. Cherish, Great Cherish, Ultra Cherish. Pego todos os Pokémon, mas eu não consigo. Tem dessas. Você pega todos menos quando não consegue, né? Tem que precisar dessas. Eu não. O único que compensa é o Ultra Cherish. Gastar aí, mas não dá pra ficar gastando aqui, eu nem tenho esse negócio. Vai ficar pra depois do evento, porque agora só tá spawnando Pokémon de evento. Se spawnasse Pokémon normal aí, entre os outros, facilitar a minha vida. Craco. Quero ver se eu tenho esse Silva, velho. Tem que pôr no site, isso aqui tá. Ai, deixa eu ver aqui. Vou até ver os inventários aqui. Componentes. Pega. Tem seis ali. Não sei, tem que vender por 1500. No retreat. Go! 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 New grounds, new ice, new rocks, new waters too. É, falta de dragão, ground, de gelo, pedra e de água. É os que faltam. Se foi. É o psíquico. Vamos ver aqui. Ok, vamos via. Ligeiro. Debuff. O Mememon. You're gonna squirm. Se tivesse mais um aqui. Granas. Farmácia. Agora eu ganho. Keep on kicking. Mais um aí. Eu ganho o charme lá. Recompensa de 150 capturas de vento. You're gonna squirm. Too slow. No escape. You're gonna squirm. Go! Go! Farmar uns 200 mil aqui. A gente segue. Too slow. Dá um. Oh, mentira. Nem apareceu. You're gonna squirm! You're gonna squirm! You're gonna squirm! Oh, shit. Mais um, vamos. Still standing. Nada dessa vez. Pokémon Toxtricity aí, ó. Aí, Strave, ó, isso aí é. Vai ser um bom, hein? Isso é um cheirazão. Um 7 IV bom aí, ó. GGzão. GGzada. Não. Aí, capturou aí, ó. Essa missão aqui. Oh, peraí aqui. Event Shop. Magearna. Zamazenta. Por quanto agora? 15. Deoxys já tem. Não, seguro, apesar que eu já tenho. Vou pegar de um, mas... Mystic Shield, Force Shield. Isso aqui a gente pega depois. Adivinha. Missão. Tanto faz também. Está em Sparkle. É um cada um. Baú dá pra comprar um. Vamos ver aqui. É sem shiny. Sem shiny. Cachorro. Meu Deus. Sì, sì. Ô, louco, dropou dois agora. Aí sim. Ah, até 200 mil vai tá longe ainda. Pra caramba. Ai, ai. Mosquei aqui no cabo do headset. Ele saiu lá atrás. Porque ele tem um... Tem tipo um adaptadorzinho, assim. Ele serve tanto pra celular, né? Tanto pra PC, daí ele vai ter esse adaptador aí, né? Pra dividir entre dois cabos, né? Bugou lá, tá. Ah, beleza, RPD. Bons descansos aí, boa noite. Valeu aí pela presença. Tamo junto. Até amanhã aí. Tem Pokémon vindo aí. Pior, tá quase. Quero Pokémon. Ih, rapaz. Pode um negócio desse, Estrada? Quer nada. Aí, ó. Tenho nada. Rapaz. Aí, perdeu Pokémon, hein, perdeu. Bora, bora. Ele tinha colocado Pokémon lá no chat dele, mas ele tirou depois. Spoiler. Tava safado. You're gonna swerve! Aí só está capturou. Pra ver, virou os mestre Pokémon aí, ó. Virou um pro player em Pokémon aí. Pro player em capturar Pokémon. O jogo é banido. E eu não consigo nem jogar porque nem que você tenha o celular da NASA aí, você não consegue jogar o jogo que a travação do diacho. Imagina no meu atual. Nem entra, mas. Até amanhã de manhã? Eu pretendo. Vai ser muito tarde, eu tentando resolver os BO do computer. Não sei se tá bom, eu fiquei com medo de abrir o navegador pra testar. O Navegas. Tá bom dia. Beleza. Olha, RPD. Bons descansos. Tá dormindo cedo e acordando cedo agora? Ai, RPD. Dormi tarde e acordou cedo. Ela é dormida super, super saudável, né? De sempre. Horário de CLT, sim, CLT. Tá treinando aí? O que que é isso aí? Esse aí. Esse aí é o Praticas, é? Esse aí. Acostumas, o acostumas. Esse aí. Ai, ai. Tá dropando pink scala aí que eu vou farmar mesmo. Três instinct chips. Still standing. Rompeu a base. You're gonna squirm! Fit for duty. Masuko jogou lá no ar, lá. Boa, mais um. farm até a meia-noite. No retreat. Conseguiu achar sem continuar. Olha só. Acho que é mais dourado que nunca. Eu não continuo. Gezada. Deu A mais, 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 hein? Ah, mais, mais, mais. Dá pega. Os créditos rapidinho, né? 10 segundos o crédito acaba. Confia. Pior que eu fui ver Far Cry lá, eu acho que foi 20 e poucos minutos de crédito. Misericórdia. Fui ver no VOD lá. Ah, pega. Mas até que vai, né? O jogo tem várias e várias horas de gameplay. Aí o Golden Axe aí tem mais tempo de crédito que de jogo. Comprei Magerna, os armazém, peguei um Silver ali lá também, apesar que eu já tinha, né? Pra ver mesmo. E essa eu gastei em Sparkling Egg, não veio nenhum Shiny, né? Nem foi Shiny. Tá, pega a roupa, ele foi. Não é agressão não, pô. Não, lascou o Hope já. Não, não tem solução. Abraço. Se você gastar F que eu vou gastar item nada. Só vencer a luta ali, já volta. F novo, Magerna, resto ovo. Peguei os Zamazenta. Você pegou os Zamazenta da coisa lá aquela vez. Os Zamazenta como usasse, né? Eu não tinha Zamazenta. Pegou, acho que do... Ai, como que é o nome do negócio lá, hein? Event Bundle lá. tinha pego lá. Acho que era o Heavy Bomb. 22 ovos, eu peguei. Peguei 12, eu acho, sei lá. 12 ou 13, deixa eu ver. Fazer as contas aqui. 25. 28. É, foi 12. Por isso ainda é 24. Uai. Ah, então você tinha outro, então. Sei lá, eu não lembro qual que é. Eu lembro que você tinha pego eles, eu acho. Not a problem. Zamazenta. Ei, Stravio, Toxtricity vai bom, não? O Toxtricity que você capturou veio bom? Toxtricity. É uma boa aí. You're fine. Aí é tenso. Thunder Fang. Bad. Ih, rapaz. Pior que tá difícil essa batalha, hein? Acho que foi em quatro tentativas, né? Na quarta que eu consegui vencer. Eu mudei, e começando com Metagross, né? Metagross com... Qual que é o nome do ataque? É Hard Stamp, né? Que ele é físico e dá flinch. Você não tá ligado? Pior que até eu causar o dano lá do coisa é meio complicado tancar. Bom se tiver um golpe de cura. Opa, muito obrigado pelo raid, Felipe. Sejam todos bem-vindos. Como vocês estão? Acompanha a live. A pegar às 11 horas? Mas já? Que isso aí? Que isso aí? Tá cedo. É o Axé Dourado. Retrô. É o Axé Dourado. Tamo aqui na 13ª fantasia final. São muitas fantasias finais. só no farmas aqui desde o começo da live. Farmar dinheiro, porque esse jogo aqui é bem difícil de juntar dinheiro. Quando vem a oportunidade, a gente aproveita. Desafio. Tá precisando de grana. Boa. É, mano, vendi meus trem lá, juntei 200 e poucos K lá, né? As tranqueiras que eu... A mochila aí. Na outra hora, acho que dá pra amanhã. Sei não, hein? Cada spawn aí você vai gastar um. Coisa boa. Mas você vai farmar um pouquinho também. Tem que for dar essa recompensa aí de esse charm aí só no final do evento. Aí me quebra. Não dá nem pra aproveitar direito. Se ele ficar até o, se ele funcionar do ano que vem. Porque daí de amanhã também. Inclusive o meu vai coisar às meia-noite. Meia-noite e pouco. Ai, deu drop. Mega Man de Chan. Os cara, ó, oba. Eu pegando só repeat ball, né? Já não tem, já não tem, fica vindo, né? Ah, timer ball também. Sobrando ali. E vem esses trem. Peguei uma Master Ball também. Sabe-se lá quando usa esses trem, né? Sabe, espera sempre o termine antes do evento acabar. Vou tacar a máxima. Bora. Se eu ver, né, também, só. Parece difícil, tem mais de um mês que não spawna. Mas, enfim. Rapaz, só bora. Esses negócios nunca uso. Juntando essas Master Ball aí, não spawna lendário no chat. É como gastar. Abri meio-dia, tá, peguei sim. Assim que eu acordar, eu vou pra lá, velho. Espero não acordar muito tarde. Vou coisar à noite aí. Até amanhã. Amanhã de manhã, de manhã. É o sangue alfa. Omega Medicham. É ruim que vai acabar o evento, vai acabar nossos buffs, vai acabar tudo. Vai acabando o evento, eu vou evoluir. Mega evoluir. É, agora vai Shiny. Então isso vai ser bom. Vai mega evoluir quem? O Metagross? Ok. Já decidiu, já? Eu tenho Metagross Shiny, não tem? Ou vai ser outro trem? Tem. O que mais que tem de um Mega aí que eu não... Tá atualizado essas Mega Evolução? Tá desde as novas, tá, né? As novas também, né? Se um dia eu pegar mais uma, eu uso na Froslass. Mega Froslass. You're gonna swerve! You're gonna swerve! Ele se dropou não, hein? Deixa eu ver aqui. Tem aqui já. Já tô com, eu peguei dois pseudo lendários, né? Shiny, nesse evento. Peguei um Gabite e um Kommo-o. Foi dois ou foi mais? Nem lembro. Foi dois só. A Shiny Misses ontem lá no Demon lá e foi, apareceu três Shiny, zero Miss. Incrível. You're gonna squirm! Too late to run! Oh, ele tá quase vendo sangue. Ele stagger. Abominável. Crabominable. Crab, não. Crabominable. Trizi. Ei, Trizi, pegou o charme já ou não? Tiquizada. Vai ter, né? Mas eu sempre vou testar. É, faltam... Deixa eu ver. Acho que faltam duas pessoas. Não, falta uma. Uma pessoa só. Mais uma pessoa dá bom. Por enquanto, né? Deixa eu... Eu tinha mandado aí mensagem do Lurk, né? Ah, ganhou um ovo aí bugado aí, né? Eu ganhei um ovo aí. Chamou, é? Chamou quem? Ih, o Hope já foi, já raça, já. Só apanha o menino. Cadê, cadê, cadê? Que sal! Igisauro ganhou um ticket. Sangal ganhou duas. Ultra prezado. Ultra Cherish Balls. Ganhou 5.000 aí, ó. Ei, que compensou ser chamado? Aí, ó. Chegou e ganhou. Perdi. Ganhar a graninha. You're gonna squirm! Eu acho que se vinha mais uma pessoa e quem ganhou mandar, daí dá pra mandar mais um. Por as contas aqui. You're gonna squirm! Sempre no hope, né, que faltam os ataques. Ixi. You're gonna squirm! You're gonna squirm! Pegou o Shine também. Peguei sim. Se eu tivesse conseguido resetar a Dex aqui, ia ser bom. Esse evento, mas o grande puta evento não apareceu. Pesado aí. Só os bravos aí, ó. Meio doido, louco. You're gonna squirm! This'll be quick. Quando deu tempo. No retreat. You're gonna squirm! Você tem esse. Tá bom. Ah, levantando lá. Boa. Menos chip tá bom. Pega, já tá com 30 mil já. Pontinhos. Com 50 mil. Esperando 100 mil aqui. Que a arma dele faz mesmo? Deixa eu ver. Aumenta a duração dos buffs defensivos. Olha, isso é muito bom pra mim. Costuma bufar nelas. Shell Protect. Estranho. 10 mil. Acho que vai ter um formas melhor ainda de dinheiro. Deixa eu ver, crente. Deixa eu ver aqui. Gastei tudo que eu tinha, né? Tô. Pega assim não também. Arma do upgrade. Isso aqui. Também não, né? 36. Opa, aqui. Os três, deixa eu gastar tudo isso aqui lá. Vamos lá. Eiji! Aúba! Tudo bem? Cheiro de sol. Bom, bom. Bom demais. Chefe. Galera. Cheiro de sal. velho. Aí é tenso. Pra variar, né, gente? Todo dia a gente tá só bagaço. Sabe o que você precisa, gente? Você precisa fazer uma livezinha curta aí de 20 horas aí que resolve esse problema tudo já. Ah, é, eu tenho que fazer um negócio aqui rapidão. Vou colocar o chat nesse outro celular aqui e vou fritar outro ovo aqui. Deixa eu colocar. Inimiga da noite. Sempre bom, né? Ela sempre busca o sol. Daí quando não tem sol, daí... É, depois do pôr do sol que... Não, pôr do sol. Começa. Acabou as missões, então vou colocar em outra aqui. Só fiquei por capturas, né? Faltou uma missão aqui pra eu trocar um Painted Egg. Sparkling aqui, tô desde o começo do evento, acho que Sparkling não choca mesmo, só no final do evento agora. Dragão Águia. Uau, uau, uau. Peraí, vou no banheiro rapidinho. Que eu volto. Retorna, Zana. Ei, Betanzana. Missão no Zana. Dizem que Zana. De pena Zana. Causado. Tamo junto, Zana, hein? Cês tão bom? Vou mandar outro. Será que vai? Vai nada. Não dá, não dá. Ah, tamo junto, Beto. Com o Léo. Vamos estar presente. Betanzara que estava no Breath of the Wild Zana, um bafo selvagem. Zerd. Então, Betanzara, estamos aqui na 13ª fantasia final aqui, ó. No Farmas aqui. Na verdade, já tem ido pelo outro lado, né? Fazendo farmas de sempre. Era fantasiada da relâmpagozada. É a relâmpagozada. Bainzada. Melhor como que todo mundo reconheceu o Final Fantasy da Lightning, né? Pior que até a capa, né? É só ela, né, na capa do jogo. É só ir ver nas categorias da Twitch. Grande Lightning. Então, eu tava falando, Betão. O personagem que eu gostei de jogar também foi... Ô, louco! Opa, valeu, Zada! Os anos dos Trasheres aí. Alô, Felipe! Será o destino? Então, né, o que eu gostei de jogar, o Betão, é o Snow. O Snow sai na porrada com os inimigos, é da hora também. Três risadas. Risada, 10 por... O 15 do nada. Do nada vai do 10 pro 15. Snow, lembra? Snow sai no porradão, é da hora, da hora. Da hora sai no porradão. Zelda. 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 Eu não joguei o 8. Então, né, o 11 é online, o 12 é de PS2, né? O pessoal fala muito bem do 12. E daí ele tem esse aqui, o 13, e tem o 13 parte 2, e tem o 13 Lightning Returns ainda aqui. Que é o terceiro jogo, só que ele é action RPG, né? Tipo que nem os Final Fantasy mais atuais, hein? Lightning Returns. Retorno da Lightning. Ó. Ela cheia das piruletas ali, ó. Retorno da Lightning. Olha lá, as piruletas. 7, 10 e 15. Eu joguei o 6, o 7 e o 5 e agora tô no 13. Só zerei o 15. Até o 16, né? Uns anos atrás aí. Não sei se foi 2023. Sei lá. 16. Acho que foi. 16 é bem diferenciado ele. Diferente de todos os Final Fantasy. Tipo, ele é bem darkzão, né? A história é bem darkzona, assim. Phoenix Down. Deixa eu ver aqui. Não, não é ele mesmo, pô. Ah, só tem um só? Farma até 100k ali e a gente prossegue, ó. Esse aqui é... Depois disso aqui vai demorar um tempo ainda, parece, pra ter um próximo farm de dinheiro. Daqui uns capítulos, né? Esse é o capítulo 8? Daqui uns três capítulos, eu acho. Falaram. Só agora que a gente conseguiu farmar dinheiro de verdade. O resto do jogo, tipo, no máximo você podia farmar uns dropzinhos e vender, né? Uns drop normal lá e não tá quase nada, né? Aqui não ganha dinheiro nas batalhas, né? Ou pegando em baú, ou vendendo item. A Feng, ele também parece ser daorinha também. Porque não deu muito tempo de eu jogar direito, né? Então, foi no capítulo passado que ela ficou disponível. Aprendeu muitas habilidades ainda, então. Ah, pega! Give it your best shot. Acho que a melhor combinação é, tipo, você ter um dos melhores, assim, é, tipo, você ter um Commander, ter um tanque e ter um Commander, né? Ou até Sentinel e um healer barra mago, né? Ah, pega. Turn the tide! O bom aqui é que os soldados vêm infinitamente aqui, daí facilita o farm, né? You're gonna squirm! You're gonna squirm! Deve dar uma voltinha ali, ó, no mapa lá. Desaparecendo. Durante. You're gonna squirm! Ah, tinha que trocar gelo. Vou colocar nesse aqui que ele é mais perigoso. Ela pegou um ovo aí. Pensei que pegou uma preda. Mais um só. Que complica. No escape. Ei, Betão, já jogou os outros ou não? As outras partes? Parte 2 e parte 3? No caso é Lightning Returns. Sensitive shit. You're gonna... You're gonna squirm! You're gonna squirm! Still standing. Let's go! This'll be quick. Give it your best shot. Mosquei. You're gonna swerve! Phoenix Down. Tá, pega, pegou o limite, né? Deixa eu ver, componentes. Chips. Vou fazer os cálculos. De seis. Mais três ali já tá bom. Então, daí tanto. Esqueci de terminar de falar lá, mas enfim, eu tanto um 11, tanto 14 são online, né? Final Fantasy. Mas é jogo de serviço, hein? Tem que pagar pra jogar, meu. Além de ser online, tem que pagar pra jogar. Que eu saiba, né? O 11 não sei, né? Acho que o 14 é assim, né? Sei lá. Sei lá como faz isso, né? Eu fui atrás de saber. You're gonna squirm! Still dead, not a problem. You're gonna squirm! Todos os Pokémon. Tá bravo. Hora do sono do trabalhador. É o Trampas. Beleza, Strave. Valeu pela presença aí. Da raid mais cedo aí também. Raidzada. Boas noites aí, bom descanso. É, tamo junto. Quero agradecer pelo apoio aí. Valeu, valeu. Valeu, Zara. Tamo junto. Deixa eu ver quantos tem aqui, ó. Mas hoje a gente chega de farm já. De farm até 50k e tal, mas eu gastei um tanto ali pra É pra cá que eu tô circulando. Gastei um tanto pra upar lá, então. Eles focam em todos menos no mais perigoso. Até, né? Tem que soltar um tiro de bazuca, né? Aí, capturou mesmo, né? Olha só. Aí sim. You're gonna squirm! Mais um, só mais um. Aí, ó. Meu. Mas quem vem aqui? Sei lá. Fit for duty. You're gonna squirm! Deu tempo. É, capítulo 7, né? Não é 8. Achei que era 8, né? É 7 ainda. Tá bom, né? Fazer o quê? Eu vou ter que enfrentar eles, né? There's no escape. Is it over? Are they... They're fine. Your son's a tough kid. Who ordered the battalion? They'll take out the whole building next. Dad! Hope! Thank goodness. Are you hurt? No. How about you? Still in one piece. My turn. No! Don't shoot! I'll show you what a l'Cie looks like! Me! I'm a l'Cie! Surprised? Expected some kind of monster? I'm flesh and blood, like you! An ordinary citizen of Cocoon! Don't you get it? This has been our home our whole lives! How could we even think about destroying it? We want to protect this place just as much as you! He's on our side? He's lying. What if he's telling us it's a trick? You must be Snow Villiers. Yaag Rosch, PSICOM Division. I understand your plight. However, the Pulse threat is not so easily dismissed. The very existence of you l'Cie puts every last one of us in danger. Tell me, do you really think your life is worth more than the lives of millions of Cocoon citizens? I do not. And so, it falls to me to order your execution. It's that simple. It is my responsibility to see you put down. Your lives are forfeit. Oh, cut the crap! You want l'Cie? Then kill l'Cie! Why do other people have to die? The purge has gotta stop! Do you think we want to purge our own people? If any trace of Pulse remains, the populace will erupt into chaos! Without sacrifice, without the purge, Cocoon will die. Who fired? I gave no order! No! Go back! We're leaving. Hope, tie up your dad. We threatened you and forced you to help us. Got it? There must be something else. Do what she says. I can't let you get dragged into this. I wanna stay here, but there's no place for a l'Cie. I'm going with the others. We'll survive somehow. I promise you that. Dad, I hate to run out on you. You're not running! This is not running away. You've made a choice. You'll survive and do what needs to be done. You mean complete my focus? Don't you worry about that. You make the choice. Thanks, Dad. Damn it. Our turn, hero. What? I can handle a little gas. Catch your breath. I'll throw in some hits for you. Let's go! Thanks. Follow my lead! You are surrounded! Odin. Clear the field! Surrender now! Lend me your blade! We'll carve out a new fate! You are surrounded! Enough! Nowhere to run, l'Cie! Hiya! Wrath of Odin! Surrender now! Well done. Nowhere to run, l'Cie! Take down the enemy. I'll deal with you. You are surrounded. Appreciate it. Bring it on! Go! Appreciate it. Go! Go! Bring it on! Appreciate it. Appreciate it. Nowhere to run, l'Cie. Thank you. I'll deal with you. I'll deal with you. Take down the enemy. Go! Follow my lead. Thanks. Bring it on. Thank you. Energizada. Again? There's no end to these guys. Hey, Fang. Need a ride? Don't get cute. Right, let's move it. Take care, Dad. When it comes to home and family, we never keep either as close as we should. Whoever stops to think that this time could be the last? Seasick? Nope. I'm fine. Okay, then. Denis upando sem. Peguei 60 mil. Level 3. Forte pra caramba do nada. Aí foi metade, ó. Ixi, tá, peguei sim. Tá muito forte. É bom ter os farms, né? Your trade reminder. Zara, tá pega. Ô, louco. Mais aqui. Opa, boa noite, Eco, tudo bem? Tudo tranquilo contigo, de boa? Tudo suaves? Raise. Ué. Olha que não é melhor. FND, tudo bem? Boa noite. Tá bom? Windows Extra Kingdom Hearts 3. Pegou a última weapon, da hora. Tranquilo aqui. As boas, tô jogando aqui os 13ª fantasia final aqui. O cara aqui no andar. Tá cedo. Peguei tudo. Ei, tudo bom, Fernandão? Park is very crowded today, so please keep an eye on your children. Hello and welcome to Nautilus. We hope you have a pleasant day. I don't see any choice. Hope we don't get separated. Água de molecada. É cansaço. Tô trocando aqui. Tô bom. Mais devagarinho aqui. I always swore I'd catch the parade if I ever made it here. Chocobos are all right too, but the sheep are so precious. I want to go to the Fiend Lord's. Why come all the way to the City of Dreams if you're not gonna let it all hang out? Meu Deus. Tacaño, e aí é tenso. Te dá nenhuma fora, guy. You gotta see the clock tower. Acho que era estrada. Não tem PC aqui. Parade will be held along Main Street. NPC, né? Where's the bathroom? If you need to hit the bathroom, now's your shot. Yay! Let's grab a bite before we head to the park. Onde o moleque tá, velho? You're having more fun than anyone. Na carteira. Bathroom, now's your shot. The parade will be held along Main Street. If you have any spare time today, please stop by and meet our friendly chocobos. I wonder how Choco the Chocobo's doing. There's so many people. I wish I could take him home with me. I wonder how Choco the Chocobo's doing. Oh, I wish I could take him home with me. We hope you enjoy your visit. Are you allowed to keep chocobo feathers you find on the ground? Do you remember the first time you came here? Back when we were still dating? Não, é Birth by Sleep. O pessoal fala que Birth by Sleep é hard, hein? I always swore I'd catch the parade if I ever made it here. Anúncio. You gotta see the clock tower. Enjoy your stay in Nautilus, the entertainment capital of Cocoon. Hello and welcome to Nautilus. Come on, time's a-wasting. Don't worry. I planned out the entire Oh, over there! Nautilus! This is like in the Like Nautilus. A gente volta falando que o pessoal costuma dizer que o Birth by Sleep é um dos mais difíceis. Boa sorte aí. We're supposed to meet again here, huh? Maybe you should give her a quick call. Still here, huh? Maybe you should. Not as crowded. Whoa! Come on, time's a Welcome to Nautilus, the city of dreams. Cortar a fila. Birth by Sleep. out along Main Street. Ah, pega. A molecada, ó. Cansaram já. Se eu passar, eles correm pra cá? Is there some kind of event going on? Wait for me! É, ó. É que eu passar perto da molecada, eles vão correr pra um lado. Isso é tão difícil? Então, né? We hope you enjoy your visit. Ah, disseram que é um dos mais difíceis, né? Então, não sei. Not a lot of security here. Yeah, for these people, the l'Cie panic must still seem like a world away. Huh. Huh? Oh, hey. Looks like they're putting Eidolons on parade. Starting soon. What do you say? Let's go check it out. Sure. Huh? We interrupt this program to bring you a breaking news update. The l'Cie who surfaced in Palumpolum and attacked the city's citizens are still on the run from authorities. Sanctum soldiers are tracking their location, but have yet to engage the fugitives. The presence of hostages has been confirmed. What's wrong? It's her. Yep. Looks like the army finally found him. Hostages? They should just blow them away with the l'Cie. They're all infected by Pulse or something by now anyway. The parade's about to start. Come on, let's go. Não tem nenhum item por aqui. Nossa. We have a host of exciting new attractions under construction. If you'd like to experience them, be sure to come back soon. Apologize for any inconvenience. I guess the first ride's crowd surfing. As a result of today's unusually high attendance. Tá. É só cachaça. I apologize for any inconvenience. Tô defendido não tá com a cachaça aí. L'Cie in Palumpolum. What's the Sanctum thinking? Never touch Sure, everybody's fine. Time's the parade start? In light of recent events elsewhere, we have heightened security to ensure that you and your loved ones can enjoy your time in Nautilus in peace. Sweet. Tomar o botão de andar. Hey, loosen up. Gotta make the most of this. Right? I knew we'd be saying goodbye soon. Better to do it with a smile. The Pompa Sancta Parade, a pageant commemorating the war between Cocoon and Pulse. The show has started. Look. It's party time, little lady. With Pulse-born spite and savage might, I will destroy Cocoon! Here comes the attack from Pulse. With trusty blade and fal'Cie's aid, I will defend Cocoon! To battle! You dare oppose me? I will fulfill my focus! Ragnarok! Fal'Cie, grant me strength! Oh, man. Sometimes I had to wonder, could our deaths have brought back peace? Where to next, little lady? I'll let you decide. Just keep on smiling. I know. A Nautilus Park date. With Sazh. Yeah, but should we really be playing around? Forget about that heavy stuff for a while. And maybe this'll just fade away. Okay. Great. Let's roll. So this is the City of Dreams? Don't leave me! Oh, my heart's still doing backflips from the beauty of it all. wish they would have paid me to be a witch. Wouldn't have the lives we do. They're all headed to the park. We wouldn't have the lives we have. Wow, time flies when you're having fun. Isn't it beautiful? Park is very crowded today, so please keep an eye on your children. We have a host of exciting new attractions under construction. Oh, they just started selling those, didn't they? I'm the one who designed them. Ifrit's awesome. Carbuncle's so adorable. You can feel the rage. I want to get the plushie. Last time I was here, the person in front of me bought the last one. Ifrit's awesome. You can feel the rage. Ifrit's awesome. You can feel the rage. Ifrit's awesome. Can you believe that line? Feel the rage. Forget it. Maybe right after the parade wasn't the best time. This place is huge. I hope I don't get lost. É, não tem muito o que fazer aqui, não. Só avançar. I feel like I'm dreaming. Maybe I'll get a Levicat model as a souvenir. What's in Nautilus Park anyway? It's a huge amusement park built by the Sanctum. Bet they never expected to see visitors. So, is this place special? I promised Dodge. I was gonna bring him someday. Hope I can at least tell him about it. You'll get the chance. Maybe. I do know where they're keeping him. Can I come with you? Sure. More the merrier. What about you? You got someone special out there? Special? No. Really? Now that is kinda sad. Yeah. Hey, I'm kidding. I didn't mean to upset you. Well, I'm just fine, thank you. I wanted to tell him everything, but I couldn't. Not until the time was right. Oh no, I forgot to buy presents. Esqueci de comprar presente. Oh no, I forgot to buy presents. Caramba. Ooh, riding the Nautilus at last. Wow, time flies when you're having fun. Ooh, they're so tiny. Are we allowed to pet them? Look at these woolly little things. I just wanna squeeze them till they pop. Come back again sometime, okay? I'm tired. Give me a Chocoback ride. passengers, enjoy your ride. Wait for me! Clock Tower's, every time I come here, I find something new. There's always new stuff to try, no matter when you visit. There's always new stuff to try, no matter when you visit. Jugger está full metal. Ei, Jugger, tudo bom? Word now. I could come here every day and never get... We go to the Beanwords Keep. Rapaz, tem dois. Come here every day and never get... It's back to work tomorrow. Só, então deixa eu ver aqui. Deixa eu ver ali. Ei, Diego, como vai? Como vai as coisas? What time's the parade start? Ah, tá, esse aqui é o outro lado. Agora subiu o ID. Aí sim, tranquilo aqui. Jogando aqui a 13ª fantasia final aqui. É um CLT. What's the Sanctum thinking? Eu trabalhas. Why don't we hit the parade route a little early? Get ourselves a good spot. What time's the parade start? Era pra 16, jogo bom, aí sim. Time's the parade start. Eu vi ele no lançamento. Que lançou lá, o pessoal jogando. Mas não tudo, né? Vi um pouco só. Oh, I thought I smelled something. That's Chocobo, isn't it? You get tired? Welcome to Nautilus, the city of dreams. Acordar até mais tarde, rapaz. Somebody's excited. Yeah. Hey, you can make some new friends. Dodge is crazy about chocobos. He really wanted to come here. Let's look around. Indeed. And in we go. 5 da hora da manhã, daqui a pouco. 10 palito. Wow, the toy looks just like the real thing. Hey, I saw this one at the parade. Chocobo. catch a whiff of that musky smell? It's from the Chocobos. Hello. How you doing? Esse também, também, lascou. Boa sorte aí. Fênix não. Ô, isso é da Fênix, não é de Chocobo não. Não tem nada a ver com isso aí não, né? É, depois eu pego um negócio falsificado aí. Pega um negócio falsificado aí. Daorinha essa versão do tema do Chocobo. Welcome to Nautilus and sweet dreams. Aí, molecada no meio, não consigo passar, não. Welcome to Nautilus and sweet dreams. We hope you enjoy your visit. Welcome to Nautilus and Esse bicho não deixa andar lá. Mas não tem nada demais. É, não é pra eu ir de jeito nenhum lá, os NPC tão paradão ali, ó. Os NPC falsos, né? If you've never seen our spectacular Pompa Sancta Parade, why not make today the day? PNGzão. Welcome to Nautilus, the city of dreams. Welcome to Nautilus, the city of dreams. Welcome to Nautilus. De novo, acabei de passar aí. Nossa, lagadinha. É muito NPC. Tá até travando aqui. Um pouco. Não, tá. É. Fiendlord's Keep isn't open to the public yet. Parece dar uma quedinha assim. Aren't their eyes just adorable? Cadê? Por lá. Eu acho que eu vim por aqui, né? Param, pam, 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 param, pam, pam. I'm gonna go peek ahead. Cara de Chocobo. Virou mestre dos magos, né? Isso por um tempo. Ah, a internet tá melhor que, ao invés de mandar um enigma aí. The wilderness of Pulse. Hey, come back here. Isso. Sei. We hope you enjoy your Vou, Chocobo, sabe? Aí. Trocou a placa de vídeo, é? Manda pra cá, velho. Brinks. Nem vi pra onde ele foi. Olha ele aqui. Mandou pro Pro. Eu tô sem placa de vídeo. Só tem vídeo integrado só. What did I miss? I want one. Não, mas tem que ver qual que é. Qual que é a placa, assim, dependendo, não vai dar, não. Esse aqui eu acho que só tá com, no máximo, 3060 também. É uma bomba. Ah, 3050. 3050 ela é a série mais barata, né? A 50 é mais... Digamos que ela tem tecnologia, né, da série 30, mas ela é... Acho que ela perde pra uma 2060, eu acho. Sei lá, acho que é isso. Ela só é mais atualizada, né? Em software. Quase 10 mil. Meu Deus do céu. Não, isso aí dá pra pegar, sei lá, acho que eu já vi por 1.500 ou menos aí. 660. E a 1080? Sim. Ah, pega, a 1080 é bruto. É só poder bruto. A lenda. Eu, de novo, eu nem vi pra onde ele foi. Vou ficar procurando também. Olha ele aqui. Eu tô achando sem prestar atenção. Air Pendant. Se eu pegar uma 2060, uma 3060 tá perfeito, né? É muito investimento ainda. Então nem consigo comparar os preços direito. Você não acha? Os trem sempre fica tudo escasso, escasso por aí. Direto. Não tem nenhuma no mercado. E eu não tenho dinheiro também. Só não pego a AMD porque eu faço live. AMD é barata. Always good to be among friends. The fun times are doubled, and your worries feel far away. And nothing ever seems as scary when you have someone to share it with. Yeah. Yeah. You're still number one, of course. Of course. Thanks, Vanille. Now, when I see Dodge, I can tell him about the chocobos. He's being held by the military. PSICOM. Like anything. Yeah, since he's a Cocoon l'Cie. They're running tests. They're trying to figure out his focus. I'm turning myself in. Huh? I know they execute l'Cie, but hey, they're not total monsters. They'll listen to a final request. They'll have to. Before the end, I want to talk to Dodge one last time. I want to tell him about these chocobos. I want to tell him about everything I've seen. But wait! Sazh! Listen, I don't want you to worry. You're not part of this. You'll have plenty of time to split before I surrender. That's not what I meant! I'm sorry, Vanille. I'm tired of all this running. But you can't. What about Dodge? Huh? He's a l'Cie because of someone from Pulse. You can't give up without getting revenge. I know who it is. I know who's responsible for the accident. The accident at Euride. Then tell me! The l'Cie who ruined your life was... Aqui, pega, tão querendo fazer um churrasco de chocobo. Soldiers? Where'd they come from? Get out of here, Vanille! No place left to run. Tá vendo? Por isso que eu só faço live. If we surrender, they'll kill us. Só que eu faço live, porque eu só jogo daí. Tu tem os treinos que consegui jogar, pô? Vamos ver. Aí. This is gonna sting. Yeah. This is gonna sting. I'm ready for anything. Eu não tinha 5 anos. Eu acho que mais. Não é? Tô brincando. Deixa eu contar todos aqui. Final Fantasy V. O Clock Tower 2 e 3. Far Cry 3, Assassin's Creed Rogue. Summon Night. Blackthorne foi o que fez três platina seguido? O Blackthorne foi o... We have to get out of here. Ah, foi o Sword of Mana. Não, Sword of Mana foi ano passado. Ou foi nesse? Sei lá. Ah, não, foi nesse. Não. Sei lá. Sei que eu joguei depois o Eternal Twilight, é o Final Fantasy Advance. Aí tem o Final Fantasy Adventure, né, que é o primeiro jogo da série, mano, que não, Final Fantasy não tem nada a ver com Final Fantasy. No stopping us. This is gonna sting. É, tem um monte de coisinha ali, né? Tô tentando lembrar. Silent Hill 4. Aí eu zerei um monte de vez. Aí eu platinei. Ah, pega. Ela tá com os três de reviver, mas só tá os dois, né? Ela não vai reviver ela mesma, né? Vai reviver só ela. Mas se eu perco, é game over. Miniwreck, 16, Zelda, Breath. Nesses 5 anos. Eu tenho mais. Tem mais ainda, só que eu tô dando branco agora. Peraí que eu já... Esse ano. Esse ano. Ah, você zerou de novo? É que você tá jogando eles no ano passado. No caso, o Zelda, né? Tem bem mais, é que eu tô desmemoriado. Terminar de pegar uns trem aqui, já olho, né? Essa hora. Jogando já faço. Se fosse contar cada vez que eu zerei Silent Hill. Só o 4 ali já deve ter zerado umas 10 vezes. O 3 foram 12 vezes, o 1 foram 11, o 2 foram acho que 9, o 10. Aí somar tudo isso aí. Clock Tower 3 ali, tá jogando esses dias. E vou voltar a jogar ainda, eu vou... Zerei, deixa eu ver, uma, duas, três. Acho que três vezes, né? Só nesse ano aí. Mais vezes aí pra zerar ainda. Pegar os restos dos trem. Deixa eu abrir o chat aqui no celular aqui pra... Eu pesquiso. Esse tá muito esquisito esses dias aqui. Eu tô evitando abrir o navegador. Meio estranhão, tô quebrando a cabeça pra ver se eu consigo resolver esse trem. Vai pelos YouTube aqui, daí eu tomo mais uma ideia. Boa. Vamos, pode lá. Esse ano foi, deixa eu ver. Far Cry 3. Platinei Far Cry 3, deixa eu ver. Clock Tower 3, Final Fantasy 5. Far Cry demora. Pô, faz esse tempo aí. Eu acabei o Far Cry e comecei esse jogo. Isso aqui acho que é a quinta live do Final Fantasy. Beleza. Ah, teve o Castlevania of Sorrow que eu joguei no celular, que o monitor estragou ali, demorou uma semana pra eu, uns 10 dias, na verdade, pra eu pegar outro e quebrar galho aqui. Summon Night. Avatar 2. Ah, Rule of Rose. Rule of Rose também. Castlevania Portrait of Ruin, que eu quase zerei três vezes, em três modos diferentes, só que no terceiro eu fiquei sem paciência. Resident Evil 4, Assassin's Creed Rogue. Final Fantasy Adventure. Final Fantasy Adventure eu terminei de platinar, né? Tinha zerado, né, e tal, daí eu o trem aí tava complicado, deixa eu ver. Joguei um monte de retrô aqui e tal. Ah, o jogo do Inuyasha. Platinei o jogo do Inuyasha de PS1. Jogo do Piratas do Caribe de GBA. É por aí mesmo. Earn to Die 2. O resto foi ano passado, né? Em dezembro aqui. Outra vez que você veio, eu tava jogando Mirror's Edge, né? Tava zerando o Mirror's Edge, na real. Em dezembro. Mirror's Edge. Eu do Twin Weekend por aí. E o João. Sempre o João. É, qualquer coisa aí tem os YouTube aí, se quiser assistir os VOD aí do Far Cry 3, né? Então, joga lá. Tá tudo lá. Tá no meio de tudo. Sempre no meio dos rolos aí. É, ele se enxerga no segundo, né? Parece que ele é resistente a ataques físicos. Conhece esse Final Fantasy aqui, ô Diego? Esse aqui é o Final Fantasy da Lightning, só que agora a Lightning tá aqui presente. Agora do nada apareceu aqui. Tem que ser o João. É, vou tentar ir no... Preemptive lá. Ele é bem fraco com a magia, mano. Leather, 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 leather. Pode revisar, né? Spike Defenders. Ai, caramba. Só. Tô fazendo uma cara diferente agora. We're always gonna be on the run. We're l'Cie. Final Fantasy. Bora, pô. Ah, não deu não. Mas fazer, né? Ok, sim. Acho que não é ele que é. É que tá com as magias fortes, mano. Se ele fizer aqui, cara. Ah, pega. Deu tempo. Acho que não é novo não, esse maluco aqui. Acho que é parecido, né? É, os carinha ali, né? Super Smash. Personagem que parecia random. Roubado de raio. Quem que é? Vai que eu conheço. Eu vou pro pessoal aí, o Smash. Monster Hunter pirata. Cara, não tem jeito, né? Cansou de ser hackeado, né? E fazer os outros ser hackeados e ele continua. Que é basicamente resumo do que já aconteceu. Acompanhando aí na história, só dá uma lida, né? Ness? Ah! Essa aí é a protagonista do... Como que é o nome? Earthbound ou Mother? Earthbound. Earthbound, RPGzão. É porque ele tem protagonismos. É porque lá tem magia, né? No RPG. Tem Earthbound 1, 2 e 3. Ou Mother, dependendo da região, né? Chama Mother, Mother 1, 2. É da hora, bom, eu já joguei já o 3 um pouco lá, mas época da escola. Be careful! This is gonna sting. Ladder. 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 Vagabundo. Mario Wonder. Pô, 30 anos pra... Carregar as barrinhas aqui. Mario Wonder. É você que tá reclamando do Mario Wonder ou não? Reclamando do preço. Você achou que era grandes coisas e tal? Aí, não era tanto lá, essas coisas. É, mas é tudo caro na Nintendo, né? Os caras tão vendendo caro o Pokémon Fire Red, mano. Você viu o preço do Fire Red lá, né? O jogo GBA lá, só portaram lá e dane-se. Eu fiz por 180 e pegou, ah, não. This is gonna sting. Aí é tenso. Amazon japonesa. Healer Staff. Não. Improved Cure. Tem quantos? Break Magical Wall. Posso upar um pouco também, né? Cura mais, né? Dizem que na Luxury Ball pegou. O cara fala que era desleal, ah, não. Olha o cara. O Ademir. É grupo de quê? WhatsApp ou o quê? Gente, jogo antigo. Certo era pagar nem 50 no máximo. Mas tá tendo 20 ainda. Uns 20 tá caro até. Ah, pega, tem uns buff, hein? Oh, yeah? I appreciate it. Appreciate. This is gonna sting. Hey! I owe ya. Yeah? Então não. Gato quebrou. Rapaz. GGzão, então. This is gonna sting. Eu peguei um monitor antigo aqui. O meu estragou. Era uma marca ruim também. Aí eu peguei um da Samsung, mas é antigão, mas é da Samsung, pelo menos. Usado aqui. Tem que aguentar as pontas, né? Tem que ficar sem usar os computer. De boa. Tranquilo, tranquilo. Os buffzão ali tá roubado demais. Daddy, I found you. Huh? Daddy, got you! Ah, beleza. Why are you here? Because you promised. But how did you get here? Suspeito aí, hein? Dodge! Wait! Come back! Dodge! Not you. Not you, Dodge. The capture of undesirables. It seems that was your son's focus. Dodge fulfilled it admirably and served Cocoon in the process. You should be proud of him. Mr. Katzroy? Dodge was a great help. He could sense power of Pulse origin. That let us monitor you. Words can't express our gratitude. The data he provided on enemy l'Cie was invaluable. And speaking of gratitude, we enhanced the surveillance footage from the energy plant. Anything come back? Those are the Pulse l'Cie behind what happened. We got close to a Cocoon fal'Cie. The picture's a little grainy, but I'm sure you recognize that one. You spent so much time together. Fang, let's go. What's our focus even matter? What's it matter? You wanna be a monster? I just... Keep your chin up. We know the part that matters. Right? We are enemies of Cocoon. Know what I say? Play the part and raise some hell. Might jumpstart our memories. What? The fal'Cie. Let's smash it. Who are you? Daddy! Desconfusa a nação. Ah, isso aí é culpa do Yoko Taro, né? Yoko Taro e suas ideias. Yes, that young lady's terrorist assault at Iridee Gorge is the reason Dodge was made a l'Cie. Ironic, isn't it? The very girl you're protecting is the one who stole your son. Hold. Vou zerar de novo? Vai sim. Você vai fazer todos os finais. Shall we finish the job, or would you prefer to? Colonel Nabaat, what now? Follow them and observe. How often do l'Cie kill their own? Ixi, só vou curar como, Josh? Não tem cura, né? Não tem nada. Deixa eu ver aqui. Tem nada essas. Pode fazer é bufar e atacar. Beleza, Diego. Até depois. Não carrega, Zé. Vou continuar aqui até. Calma, amanhã, peraí. Vai drogar? Vou longe, hein? Madrugas. Se tem alguma coisa aqui nesses cantos. Ah, entendi por que tá desse jeito lá. Legal. Why did I even try to run? What was waiting wasn't something I could change. Ah, eu tô com Subnautica. You are cold-blooded. Lying so people would trust you. Using them as shields. How many you gotta drag down with you? I'm a coward and a killer. The people you use don't get to live. Why should you? Tired of living with guilt? Then die with it. Vanille. My name is Oerba Dia Vanille. I'm a l'Cie from Gran Pulse. And to everyone on Cocoon, evil. Shoot me! For your son! Don't you even! You think you die, and that's that? Hmm? You think you die and everything will be sugar and rainbows? Then what can I do? What do you want from me? If I can't live or die, what do you want me to do? Don't ask me. You figure it out. I don't know! Neither do I. It's over. There's nothing to do. Shooting you won't help. Neither will living. É o Ifrit, será? Do your worst, you freak! It's not over. Okay, fine. You want me? Come and get me! This is gonna sting. No stopping us. Oh, getting serious now. Oh, yeah? I appreciate it. Beleza. Ah, foi. That's right. Let's do it. Era um carro. Se eu conseguir de primeira. Primeiro que eu consegui, né? A lot of things can be excused. Shooting kids ain't one. Kindness like his, you don't forget. Enough is enough. Do be careful with those. For every task, there's a perfect tool. All of Cocoon was against us. With us dead, they were sure everything would go back. Back to the way it was before. There she is, the Palamecia, pride of the Sanctum Sky Fleet. This mighty flagship currently serves as a prison for the l'Cie apprehended in Nautilus. The l'Cie will face official sentencing upon the convoy's arrival in the capital. So what's with the freak show? So the Primarch can stand in judgment of the villainous l'Cie, with their execution as the climax. The people will cheer their demise, and fal'Cie dominion will be undisputed. All part of the plan? Yes, but it also presents an opportunity. In a display of unwavering dedication to duty, the Primarch himself has boarded the Palamecia and focused his personal attention on resolving the Pulse crisis. They're baiting us, trying to draw us out. Bait, huh? Yeah, that's right. Here are your friends. Come and get 'em. Well, if they're daring us to mount a rescue, I'll take that action. All in. Alrighty, bets are on the table. We leave when you're ready. I'll be standing by. Dondozo. Coisa pra upar ainda. Já era. Ah, pega, aí sim. Ô, louco. Gizada. Ah, esse aqui que faz. Sabia que é general. Legal. Peraí que eu... Fazer o fixes aqui. Aqui pelo celular não dá. É, tipo, dá até, até dá, mas não dá pra eu deixar a live inteira. Aqui pelo Navegas. Deixa eu ver aqui. Eu posso dar um Alt Tab aqui na live, então. Às vezes perde uns saves. Treinar parece. Aí. Agora foi. Shinezada. Live passada eu peguei um Zigzagoon. Daí eu tenho Obstagoon, daí eu tenho o Zigzagoon normal. Acho que eu vou deixar ele lá em um, né? É bom que fica igual o meu primeiro Shiny da vida. Eu peguei um Zigzagoon Shiny lá. Pokémon Ruby. Eu só tava testando, jogo, tome Shiny. Eu tava testando cada Pokémon ainda do GBA. O terceiro de hoje. O cara tá on fire. E tinha um save bem aqui, né? Aquela trabalheira pra nada. Arcanine na G, Quagsire na Alpha. Dondozo. E Quagsire deve ter sido o que eu perdi o spawn. Tem um Quagsire que eu não capturei. Eu tava concentrado aqui, né, nas estratégias aqui do jogo, daí quando eu fui olhar já escapou ali, né? Ah, nem. Acho que é isso. Rescuing Sazh and Vanille is our top priority. We gotta play it smart this time. No charging in without a plan. Listen to me talking strategy. That guy's a sorry excuse for a Primarch. Probably just does whatever the fal'Cie tell him to. There's no way we're losing to a poser like him. Raines wants to take Cocoon back from the fal'Cie. That's why I decided to back him up on all this. If his plan works out, I'll be doing what Serah wanted too. Rescuing Sazh and Vanille is our top priority. We gotta play it smart this time. No charging. Listen to me. Dad's all right. Another cavalry unit rescued him and moved him somewhere safe. I kinda wish I could talk to him, but I guess I have to make my own choices now. The Sanctum's supposed to be responsible for ensuring the future of Cocoon. At least that's what I learned in school. I guess in a way they do. It's just that they're ensuring that... Looks like I ended up... I guess I'm fighting for... It's not about revenge. You ready to roll out? Falar com a... Ah, aqui é os... Cadê a Fênia? Ah, tá lá na frente. The PSICOM fleet has us under surveillance. While they're busy watching the Lindwyrm, you slip aboard the Palamecian. When the time is right, our brigade will launch an all-out assault to back you up. Sergeant Farron, it is essential that you capture the Primarch alive. We need his testimony to convince the people of the Sanctum's true nature. Once people learn of the fal'Cie deception, it should ease some of this Pulsian panic. With luck, we can avoid the loss of any more civilian lives in the name of this l'Cie hunt. Win or die for us too. The Sanctum's going down. The Sanctum has raised its citizens like livestock under the orders of the fal'Cie Eden. That all ends today. We will topple the Sanctum and hand the reins of government to the people. This is a battle to wrest control from the fal'Cie and win Cocoon its freedom. The PSICOM fleet has us under surveillance. While they're busy watching the Lindblum, you slip aboard the Palamecia. The time is right. Our brigade will launch an Ready to roll out? Come on, let's get this show on the road. I finally found Vanille again, and I'll be damned if I'm just gonna stand around while she's in trouble. Not kidding when I say the world can burn if that's what it takes to save Vanille. We've gotta get in there and take this Dysley guy down. That'll pay Raines back for helping us out, and be one in the eye for the Sanctum. Their reward for trying to kill us. So, Raines is Brigadier General, and you're a sergeant? What's with the whole ranking system anyway? You Cocoon folks sure like your rules and regulations. Explains why you've put up with the Sanctum's nonsense for so long. Come on, let's get this show on the road. I finally found Vanille again. See you at Eden when the battle's over. Stick it to PSICOM, will you? Stick it to PSICOM, will you? See you at Eden when the battle's over. Loading. Sì. É isso. Puxa, hein? Você vai jogar isso aí? Será que ele continua Shiny? Ué, não? Tá bom. Tá bom. É, pode vir qualquer coisa. O Shiny é muito mais raro que qualquer coisa, né? Qualquer Pokémon aleatório, né? Be sure you're ready. This baby back here is a PSICOM vessel. It'll deliver you to the Palamecia. Oh, we're cargo now? A parting gift to our rotting government. Take those PSICOM guys apart. And we're supposed to take on all of them? I think the whole division's on board. I don't care how many lackeys they've got. Bring 'em on. Vanille's in there. I'm sure she's fine. Vanille's tougher than I could ever be. Hope, are you scared? Yeah, I'm terrified. But I'll be okay. Because I have you, and this guy, and Fang. We're all in this mess. We gotta stick together. Right. Enough with the bonding. It's go time. Deitas? Bom descanso, Triciclo. Beijinhos. Tamo junto. Trisvik. We didn't expect to see you here in person, Your Eminence. This crisis threatens the entirety of Cocoon, my child. You agree that standing at the fore is a leader's charge? Wholeheartedly. It also affords a splendid view of the impending execution. What's the holdup? Stand by. Verifying identification code. You let me land this bird or I'll crash her into your ass. Code verified. You're free to dock. About damn time. All clear. Welcome aboard. This is not a drill. Code red. All right. Let's tear 'em up. We're here for Vanille and Sazh. Stay focused. Eat this! Keep the enemy off balance. Come on, then. É isso, eu tô com, tipo, todos os Sparkling desde o começo do evento. Eu não tinha nenhum Sparkling, e agora todos são de evento, então eu não vou gastar Pokébola ruim. Estranho. No começo é porque eu tava coisando os outros. Acabou que Looks like they wanna play. No kidding. So where to? Right up there. Aí na loja eu peguei. Don't remember inviting you. Peguei. Aí, peguei Magearna, peguei Zamazenta, que eu não tinha. Eu peguei um Silvally lá, né? Mas eu já tinha, mas eu peguei. Eu peguei, né, assim, só pra ver, né? Vai que vem Shiny. Isso é engraçado. Aí não veio. Daí o resto eu peguei de... Peguei Sparkling. Foi 12 daí. E ficou. E da loja. Eu peguei 12, não veio nenhum. É os ticket dourado. Acho que ela não tem ticket, não. Vou testar aqui. É, não tem não. Esse meu eu já abri tudo, né? Não ganhei mais nada. Ah, nada. Ah, aqueles, né, tá, não adianta. Tentar dar a volta e surpreender eles. Nothing I can't handle. Sì. Piruleta. What now? Get the feeling I'm missing something. Quer upar os seus trem? Não muito não. Look at that. Any day now. E aí, Adu, tudo bom? Something bad's waiting for us. Won't be going back that way. We'll find another route. Way ahead of you. See that? Let's go. Don't go getting blown away now. Tô tranquilo aqui, Adu. Chega de boa. Deu tempo não. Nothing I can't handle. Back under your Thank you. You asked for it. Nothing personal. Já jogou Metro 2033? Não, mas eu tenho ele. Tem o Redux, né? Eu tenho, acho que tá em Steam também, além de ter na Epic. É o Metro. Um item ali. Ainda era de graça. Não é boa. Aí sim. Ah, o Metro. Um dia eu jogo ainda. Esse é interessante. Lerite. Isso é interessante. Cry of Fear? Fear não. Sei não. O que eu já joguei de computer é só esses dias aí, pô. Os quatro pra cá. Sem VGA? Como assim sem VGA? Not even l'Cie can survive a fall from up here. O anúncio. Ah, não, eu tenho que fazer os paradigmas aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Comando, pode ser comando. Synergist. Ou pode ser Magic, Synergist. Saboteur. Falta esse aqui. Gostar bastante, aí sim. Não, mas como assim sem VGA? Feeling nervous? Placa de vídeo? Ah, GPU? You're nothing. Feeling nervous? VGA não é o cabo? Cheers. A entrada lá. Deu, é, como assim? Não, mas ele roda bastante coisa aqui. É, pega. Até. O problema é rodar em live, né? New strategy. Capaz dele rodar até alguns jogos de poucos anos atrás aí, mas o problema é esse, né? Não dá pra fazer live. Se não põe em live, eu não jogo. Se eu vou pesquisar as placas de vídeo, em lugar nenhum tem. As que eu consigo. As compatíveis aí, né? Não compatíveis, mas digamos. As que mais de acordo com o setup. Rodar bem. Ah, sim. Queria ver se... Queria uma 3060. Se eu achar uma 3060, mas eu não tenho dinheiro ainda pra isso. Tem dinheiro e eu também não consigo achar em lugar nenhum, né? Você pesquisa, tudo tá esgotado. Que é canto esse trem. É, então. Só usada mesmo. Complicado, complicado. Os cara não produz muito. Acaba estoque. Já lança outra, né? Bando de vagabundo. Nothing I can't handle. Sphere? Vou usar essa. Ô, louco, muito obrigado pela raid, Scorpion, sejam todos bem-vindos. Como vocês estão? Acompanha a live, vocês estão bem? Pega. Beleza, Edu. Valeu aí pela ter passado aí, valeu pela presença. Tamo junto. Calma, daqui a tempo eu jogo Survival. Calma, se acalma. Ah, pega. É combo, é? Muito obrigado pelo raid sub, sejam todos bem-vindos. Como vocês estão? Foi a live. Vocês estão bem? Bom demais, aí sim. Tranquilo aqui. Tudo de boa. Scorpion está no Final Fantasy 14 Online. Redson, esperar o cooldown aí, Redson, eu já mando os shoutouts. Boa noite aí, Scorpion. Valeu pela raid. Foi lá no Final Fantasy 14 Online. Aqui no Final Fantasy 13. PS3 nada, PC mesmo. É a versão da Steam. É a versão da Steam, né? Jogo bonito. E Hanson foi lá, tá nos Dark Souls. Massa demais. Dark Souls 3. Versão da Steam aqui mesmo. Só nos computer. Aí é tenso. Beleza, Scorpion. Boa noite aí, bom descanso aí. Valeu mais uma vez pela raid aí. Tamo junto. Aire base. Bom descanso aí. Valeuzão. Shiny hoje, um furando. Pegou Shiny, boa, boa. Qual que você pegou? Pegou qual aí? Eu peguei live passada só. Essa eu não peguei, não. Solas, boa, boa. Evoluir virou um Reuniclus. Reuniclus. Vou colocar esse celular pra carregar, vou. Ah, mas antes eu vou mandar um comando, peraí. Acho que passou o cooldown já. Essas em seguida. É massa, pô. Eu já quero usar ele. Reuniclus. Tipo Pokémon. Tipo Pokémon Célula, assim. Várias células. Abrir aqui, ó. Chat. É de onde eu vim. Vamos lá. Jogo bom. Makes you dizzy, doesn't it? Ah, ruim que não tem como pegar de surpresa, eles ficam voando aí. Vagabundo, vagabundo. Bergmite. Deixa eu ver aqui. Eu nem sei quanto. Ah, um Farfetch'd, não. Ih, lasca. Ele toma mesmo Sparkling. Será o destino? Circuits. Lugar da hora, não, né? Esse cenário, mano. E foi de onde eu vim. Não tem jeito, né? Tem que terminar de upar a Feng. É o retorno, né, gente? Eat this! Hardly worth the effort. Daqui a um mês, tá pego. Pony é movido a energia nuclear. É nada aqui. Parece cenário. De novo. Mas olha esse cenário. Da hora. Apesar que o frequência mesmo. Nesse nível aí dá pra perceber. As navezinhas lá. Wow, nice graphics. Esse é um jogo de 2009, cara. Cadê, né? Nem parece, parece nada. PS3. Esse grab não vai, né? Uou, nice grab! Eat this! Kit digital. Forward march. Esquecendo de upar. Não sei se eu já escaneei, não é? You asked for it. Back under your rock. Appreciate it. Thank you. Aí, galera. Continuar no Hollow Knight. Você não platinou ainda? Ou é o outro? Jogar direto? Eu vou platinar também? Platina sem nada. Que coragem. Castlevania já tá. É difícil pra gente esse trem, hein? Sim, já normalmente é difícil. Sazh. Enough is enough. Why can't I do it? I got no reason to keep living. I can't even kill you. Sazh. Freeze! Take him! You should be proud. Your son's a hero. The boy who saved Cocoon. We'll erect a memorial in Eden and put his crystal on display. A memorial? He's a little boy! As the son of a Pulse l'Cie, he would have lived in shame and misery. Isn't it better he be treated with reverence as a monument to sacrifice? The next time your eyes open will be the last. I'm pathetic. That's my life. I'm the one who lied to everyone. Forget it. You can't change what's done. But if I just told the truth. Now, now, now. I've been thinking. You woke up from being a crystal once. Well, that means Dodge will wake up one day too, right? What was it like? I mean, how did it happen? You were done with your focus, right? I was chosen. I was made into a l'Cie to fight against Cocoon. It happened back on Gran Pulse, hundreds of years ago. We finished our focus, and we fell into a long crystal sleep. Fang! We woke up on Cocoon to the start of a new focus. Fang, she'd forgotten everything. And for me, just the thought of hurting people again, it was too much. So I lied. I played dumb, said I'd lost my memory. I wanted to escape my fate as a l'Cie. And ever since then, I've been running away from it. Let us through! Block our way, you die! You trying to get 'em angry? Yeah, I thought maybe they'd run. There's been enough blood spilled. You thought they'd run? Let me refresh your memory. Those soldiers think they're protecting Cocoon from l'Cie. The fal'Cie have them all brainwashed. Fal'Cie? I have had it. We cannot let this go on. Attention all crew. Code green. Repeat, code green. Security forces stand by. Hostile forces on board. Code green. Influence Assault, tá. Assim. Então, eu tenho o Bloodstained na Epic lá, que deram de graça. Quase que eu ia comprar ele na Steam, né? Mas deram de graça na Epic daí. Tava pensando em pegar ele na Steam, mas foi de graça. Mas demais. Exatamente. Bui demais. Pathetic. Change of plan. Feeling nervous? Coisas novas aqui. Aqui. Painkiller. Frog, né? Tem Frog aqui, então. Daniel Mangle. Eu não tenho aqui Glass Orb. Ah, que legal. Legal, legal, legal. O malte. Tem desse aqui que é o mais caro. Motherlode. Motherlode. Ainda bem que o chat por enquanto no OBS. Vou pesquisar aqui pelo celular. Ele tá com problema no botão do... Sai o botão principal, né? No principal. Tá ficando ruim. Eu já não tava funcionando o botão voltar aí, agora é isso aí também. Ah, isso aqui não serve pra nada. Deixa eu ver esse aqui. Vai ver o guia lá e ele só fala onde tem os negócios. Eu sei que tem aqui, pô. Quer saber qual coisa que ele upa, né? Cada um com umas coisas diferentes. Quero upar a arma da Laine, né? Porcaria de site bugado. Ah, verificação de novo, vá te lascar essa droga. Porcaria de verificação. Meu Deus, vou perder tempo com essa porcaria. Demora, diacho. De novo? Que essa droga? Não sai daqui. Cara, de verificação do diacho. Ah, vai te lascar também, então. Ah, vou outro guia aqui. Porcaria bugada, não. Deixa eu ver aqui. Esse aqui vai. Parece alguma coisa. Mas não sai, só pra perder tempo aqui. Tá, eles nem entram ainda. Ai, Jesus. Quando sai tem essa porcaria de ação. Ah, eu já rejeitar todos. Adamantina, bracelete, adamantina. Ah, para de traduzir. A gente pega. Não, isso eu não tenho, não. É. Deixa eu ver essa Uranite. Pega Mithril Bangle, Warrior Wristband. Durandal. O Blazer. É Deus, é um monte de coisa. É pra arma ali, deixa eu ver. Ah, aqui não mostra, não. E tá o nome da arma já upada, já. Eu não quero saber da arma já upada. Saber qual que vai ser a arma que vai vir. Os caras querem que eu adivinhe agora. Accept. Condutor. Ô, louco! Oi, Afonso, tudo bem? Bom dia. Muito obrigado pela raid, sejam todos bem-vindos, como vocês estão? Como vai a live? Tô aqui dando uma lida aqui nos guias aqui. De upgrade aqui. Como foi a live? Esguiaçar, é, tem que dar uma lida boa ali. Obrigado. É tranquilo aí? Sim. Muito obrigado pelo follow, Graphics Joker. Graphics Joker. Assim dessa canal. Tamo aqui, né? Tô vendo aqui com o que eu vou precisar pra upar uma arma aqui. Aí tá difícil. Acho tutorial de tudo aqui, mas não tem. Eu só queria saber o minério ali, o catalyst que eu ia usar pra upar a arma. Ai, ai. Incrível. Desligando pelo celular, que meu PC tá meio esquisito aqui. Eu tô evitando de abrir o navegador aqui, que ele tá estranho. Nada reiniciando, essas coisas. Uns dias pra cá. Pra cá, ver se eu consigo resolver. A livezinha foi tranquila. Tá jogando o que lá? uns retrozinhos. Não, não quero saber como que funciona isso. Pra upar as armas. Eu já sei isso. Aqui, achei. Achei, achei, achei. Cadê? Dois Fire Saber. Pera. Aqui, ó. Esses 30 mil aí. Tá, pega. É o gasto. Não, não tem gasto aqui. Pronto, já achei o que eu queria.